Nagururay di ako, astrikenyo da puso yun, baru abyaken Kristo, magunod yun. Nadatayo nga ubi, adan pasit tayo, kagimungan ken pagarian ti Apo di bukan ako kasusaran na tayo ni Kristo ubi ko na daman adan magagwana iti kinaubing maling-lingdang ti awag ni Kristo. Kung dawayang initsep mo, na nagserbi ti ako, ubin ko na daman, adan masakbayan. Nadatayo nga ubi, adan baset tayo, iti kagimungan, ket pagarian ti Apo